Mihil Patel, croeso i llais y maes. Yn gyntaf, yn gyffredinol, o le wyt ti'n dod? Dwi'n dod o Bristol. Okay. So pam nes i benderfynu i ddysgu'r Gymraeg? Wel, yn wreiddiol, dwi'n dod o Bristol. Es i Llundain i astudio pharmacy, ond ar ôl hynny, nes i gweithio o gwmpas De Lloegr, so Llundain, Kent, Hertfordshire, ond nes i teimlo fe'n gwaith diflas iawn, so nes i penderfynu mynd nôl i labordy, so mynd nôl i prifysgol. So nes i applied i prifysgol Caerdydd ac wnaethon nhw derbyn fi. So nes i ddechrau fy PhD mis Hydref yn 2014 ac ar ôl felly 7 neu 8 mis o'n i'n byw yn Caerdydd, ond do'n i ddim yn gwybod unrhyw beth am diwylliant Cymru, ond yn mis Medi 2015 es i Cyfweld ac weles i diwylliant o Cymraeg, cerddoriaeth, mae pobl o Cymru, mae cymuned o Cymru Cymraeg yng Nghaerdydd ac o'n i'n ysbrydoliaeth i ddysgu'r iaith. So nes i ddechrau gyda saysomethingin welsh.com ac so dwi wedi bod yn dysgu tua 1 blwyddyn. So felly nath y tafel ysbrydoli chi i ddysgu Cymraeg. Fel ydych chi'n cymharu'r tafel gyda'r Eisteddfod? Efe dyma eich tro cyntaf chi yn yr Eisteddfod? So dyma fy tro gyntaf yr Eisteddfod ac mae tafel fel mini Eisteddfod ac mae'r Eisteddfod mae gyda fe barddoniaeth, drama, mwy o pethau Gymraeg ac mae'n just cyfle arthachog i wylio'r diwylliant o Cymru hen ac newydd achos dwi'n credu mae'n bwysig iawn i deall yr hanfod o Cymru gan dysgu'r iaith. Hyfryd, ydy dysgu'r iaith wedi helpu chi mewn unrhyw ffordd? Ydy. Dwi wedi cael y cyfle i helpu yn ysgolion Cymraeg yn Caerdydd, so yn y tafwyl jyst wedi mynd, o'n i'n helpu fas gyda Society of Physics, so o'n i'n gwneud demonstrations yn Cymraeg, yn Saesneg mainly, ac yn Cymraeg hefyd, so o'n i'n cyflwyno plant sut mae Play-Doh yn conductio trydan. So oedd yn hwyl iawn ac hefyd dwi wedi helpu fas yn her o gwyddoniaeth fyw ac dyma her gan ysgol feddygaeth yn y Prifysgol Caerdydd, so dwi wedi helpu mas i cyflwyno'r quiz.